Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Малум тирвал, чи районда, чи уьлкведа коронавирусдин тӀугъвал пайда хьайила кьулухъ, районда авай садикар вахтуналди агална, саки мартдин вацралай и октябрдин варз алукьдалди абур кӀвалера хьана. Алай гьафтедин ислен йикъалай районда вири аялрин бахчаяр кардик кутунва. Исятда районда 13 аялрин бахчади кӀвалахзава. Исятда чун атанва райондин куьгьне аялрин бахчайрикай, сифте бахчайрикай сад тир Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин бахчадиз ва ина кӀвалах гьикӀ тешкилнаватӀа, тӀугъвалдилай гуьгъуьниз са тӀимил кьезилвилер хьайила, тешкилнавай гьалдихъ галаз чна куьн танишарда. Салам алейкум, аялар. Салам алейкум. ГьикӀ я куьн? Хъсан. Къугъвазвани куьн? Аферин, аферин. Начагъбур авани квехъ? Ва. Ва. Молодцы. ТӀуьнар гьикӀ я куьн? Вучар гузва куьне, гьихьтин тӀуьнар гузва? Хъсанзавайди чаз вири авазвайди, первый нава, второй нава. Компот. Компот нава чаз. Нянин полникар нава чаз, чаяр, ана вафлияр хьуй. Вири хъсан. Аялри чпи незвани, рикӀ алаз незвани? Незва. Незва. Диде-бубайрин патай авани ихьтин наразивилер, разивилер? Гьелелиг чаз атанвай кас авач кьван. Рази я ман? Рази тахьана мад, икьван тӀуьн гудайла рази жедачни. ТӀуьнар чаз ацӀанва кьван. Авазва. Квез ихьтин пич, къаб, къажах, гьа вири авай чаз, пожалуйста, килига, вири авазва чаз. И катулра вуч къалурна чаз? Катулра, пожалуйста, компот ава. Ни. Компот. И чаз первый. Салам алейкум вири чи райондин дидейриз, бубайриз, ингье чи садикни ахъайна чна, аялар чна кьабулзава, куьнахъ чаз, гьар куьнахъ ава аялрин температура, алцумзава чна чи аялрин. Ахпа начагъ аялар чаз гьелелиг авач, вири чаз гьеле атанвайди 40 аял я. Ну, в дальнейшем чна ожидаться, что чи аялар вири хкведа, чи садикни вичин режимдиз хкведа данный. А гьелелиг чаз питаниедикай, абурукай ахьтин еке проблема авач. Гьуьрметлу тамашачияр, чна чи суьгьбет давамарзава аялрин бахчадин заведующийдин кабинетда. Чаз сифте нубатда чи тажиб авур кӀвалах ам я и дараматдал 1937 лагьай йисан барельеф эцигнава. Тавсият Рамазановна, чаз куьне и рекъемдизни баян гана кӀанзава, 37 лагьай йисуз эцигнавай дарамат къенин йикъалди за чиз, чи Дагъустанда, районда советрин власть хьайила кьулухъ за чиз эцигайбурукай сифте ихьтин дарамат я. Ва куь кӀвалахдикай и тӀугъвал алатна, исятда са тӀимил кьезилвилер хьана, аялар уже гила садикриз кьабул хъувуна, кӀвалах башламиш хъувуна куьне. Чухсагъул Кьасумхуьруьн телевидениедиз чи патав атуна. Квез и жуван хийирар, гьуьрметлу зи райондин халкь. Гьелбетда, чна кӀвалахзавай аялрин бахча эцигнавайди я 1937 лагьай йисуз. За и яслида кӀвалахзава 1985 лагьай йисалай. Еке са уьмуьр я има. Ну, виридаз, вирида куьмекдалди 37 лагьай йисуз эцигнаватӀани, чна и идара хуьз алахънавайди я. Чи аялар ирид варз хьана исятда кӀвале хтанва, хтанва 40 аял, чна агалдайла авай тир 93. 1 лагьай ноябрдилай уже обычный режимда чна аялрин диде-бубайриз хабар ганвайди я, вири аялар хкведа. КӀвалах чна обычный режимда исятдани ийизва, ну, квез группайра акурвал, дистанция соблюдать ийизва. Дозаторар эцигнава, гьар пакамаз зи медсестрадин лагьана, чна температурный режим хуьзва. Гьелелиг начагъ аялар атанвач, но авайди постановление главного санитарного врача, Роспотребнадзора, авайди дорожная карта, ам, гьада авайди требование, пока до 31 декабря и йисан кьабулзава 50% аялар. Гьабур гьавиляй чун алахънава кӀвалахзавай родителри, сифте нубатда кьабулиз, ахпа амай аяларни кьабулда, вири кӀвалахар чна дуьз къайдада, занятияр тухудайлани соблюдатьзавайди я Роспотребнадзордин требованияр, пакамаз атайлани, кухнядани маскаяр, перчаткаяр работникри, ну, аялар чи, конечно, маскаяр алаз жедач, гъвечӀи аялар я. Гьабуруз кичӀе тахьун патахъай чна даже чи маскаярни хтӀуниз, что чеб тирди къалуриз, алукӀиз, гьахьтин серенжемар кьабулна. Тавсият Рамазановна, чаз акуна куь бахчада авай аялар сабур я, викӀегь я, суалриз жавабар гузва. Но идахъ галаз сад хьиз куьне кӀвалера авайбурални, заз чиз, гуьзчивал тухузва, гьабуру сагъламвал гьикӀ я, гьабуру квани начагъбур, ихьтин исятда вахтни гьахьтинди я, зулухъ элкъвена. Чна фена, за медсестради инал чи поликлиникада чирайди я, чи аялрик чисто ковид положительный аялар квач, вири наблюдаться жезвайди я, къвезвай аялар справка, что здоров и допускается, и что в окружении ковид больного нет. Гьахьтин справкаяр гваз кьабулзавайди я гъизвай аялар. КӀвале авайлани дистанционно кӀвалахнавайди аялрихъ галаз. Вири сувариз флешмобар иштирак хьайиди я, чӀехибурунни, аялринни, занятиярни чавай жедайвал по правилам дорожного движения, вуч всё равно аял кӀвале аватӀани, ам куьчедиз экъечӀзава, адаз чир хьана кӀанда. Диде-бубайриз ракъайиз материалар, гьабур гьабурухъ галаз кӀвалахиз, чаз видеоматериалар ракъайиз, чна гьабур выставлять авурди Фейсбукдани, Инстаграмдани, чи сайтдални алайди, чи сайт всё время работал, ирид вацра кӀвале аватӀани, сайт обновлялся практически еженедельно, ежедневно. Гьахълу гафар я, чунни шагьидар я, чнани къвалчӀигаз куьне лагьай гафарал, куь аялар, куь тербия гузвай муаллимар, воспитателар, гьабур кардик квазва, ирид вацра кӀвале хьанатӀани, абуру гьелбетда аялрихъ галаз кӀвалах тухунва. Куь аялрин тӀуьнар гьикӀ я исятда, гьадан жуьреба-жуьревал? Ну, пользуясь случаем, конечно, лугьуз кӀанзава чухсагъул райондин руководстводизни, вучиз лагьайтӀа январдилай башламишна 63 манат хьайидалай кьулухъ тӀуьнар лап хъсандиз разнообразитьни ийиз жезва, и достаточное количество гузни жезва аялриз, са тӀимил кьван четин жезвайди я гьакьван чӀавалдини. И тӀуьнарни йикъа пакамаз завтрак, обед, полдник, обед полноценный, первое, второе, компот обязательно авайди гьар юкъуз, гьар юкъуз мясное, без этого авай туш. Нек чна, правда, неделяда пуд сеферда хкизва, потому что, ну, всё равно пулуниз килигайвал авуна кӀанзава чна. Ахпа отопить, ама, ина мекьи хьанмазди отоплениени кутунвайди я, аялриз чимивал авайди я группайра. 15 лагьай числодилай уже объявитьнавай тир отопительный сезон, ну, йикъар лап хъсанзаваз акуна, 20 лагьай числодал чна кутунвачир. И сразу кутурди мекьи хьанмазди, гьа йифиз прямо атана кочегарри. Вири патарихъай, и 37 лагьай здание ятӀани, ремонтар инлай, анлай чаз куьмек ганвайди, кухня евроремонт авунвайди я, медсестрадин кабинетар лап хъсан ремонт авунвайди я, чухсагъул, ну, гьелбетда, кӀанзавай са тӀимил кьван капитальный ремонт фадлай хьанвай туш ина. Има кар алай месэла я. Гьелбетда, и дарамат куьне лагьайвал куьгьнеди я, хъувун кӀанзавай кӀвалахар амазма, ибур еке харжийрихъ галаз алакъа авай месэла. Гьабур квачиз, квез ихьтин къалабулух кутазвай ихьтин, гьикӀ лугьун, куь гьял тавунвай ихьтин вуч ава квез, вуч хъсанриз кӀанзавай квез? Сметаярни авайди я, уни старшая группадин верандадин, гьабуруз лап четин жезвайди квез фена акуна, гьабуру ксун гьа са помещениеда ава, тӀуьнни и аялрин занятиярни. Гьа вилик квай веранда утеплять авуна, гьам достраивать авунатӀа, чаз лап регьят жеда гьа группада. Гьадахъ галаз, конечно, гьам ийидайла гьикӀ жезвайди, ядни гъун жеда гьаниз, вири Роспотребнадзординни са пай месэлаяр гьялун жеда. Ну, опять-таки, садав кӀанивал, садав жуьревал. Вил алаз акъвазна кӀанзава, белки финансар хьайила. Иншаллагь, гьабур кьилиз акъатда. Сара, Асият Рамазановна, чна умуд ийизва хъсан аялрин бахчайрикай сад тир, районда сифте яз арадал атанвай чешнелу аялрин школадин вилик квай аялрин идара яз куьне чешне къалурзава, амайбурузни къуй куь вилик квай месэлаяр вири кьилиз акъатда. Заз алава ийиз хълагьиз кӀанзава, здание искид куьгьнеди ятӀани, 37 зи материал электронный стендал акурла, зи коллегаяр зенг ийиз хабар кьазвай тир, ам куь садик яни лугьуз. Чаз гана диплом, удостоверение «Лучший детский сад России 2019». Сара, гьа гьакӀ я гьамиша, сара. Чухсагъул квез. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва ЦӀийи хуьре кардикай мукьвара ачухнавай аялрин бахчадиз ва чи суьгьбетчини язва и бахчадин заведующий Сейдалиева Светлана Нусретовна. Светлана Нусретовна, гила ирид варз алатай кьван куьне кӀвалах башламиш хъувунва. Чаз куьне кӀвалах гьикӀ эцигнаватӀа, гьикьван аялар аватӀа, гьабурун гьал гьикӀ ятӀа, тӀуьнар гьикӀ гузватӀа ва санлай къачурла куь хъуьтӀуьн сезондиз гьикӀ гьазур хьанватӀа ихтилат авун кӀанзава. Хийирар хьуй, яб гузвай юлдашриз. Чна вири исятда авай четин заманадиз килигна, виридахъ галаз вири истемишунар санэпиднадзорди, ам истемишзава, гьабурун требованияр кьилиз акъудзава. Гьар са группада чи виридаз обеспеченный я, гьелелиг авазва чаз маскаяр, перчаткаяр, в нужном, бес кьадар. Аялрихъ галаз, аялар чна кьабулзава, кӀвалах алай, четинзавай юлдашрин, гзаф аялар авай. Ну, низ четинзаватӀа гьа аялар. Вири санал кьабул жезвач, вучиз лагьайтӀа чна ксурдайла сад арадай ахъайна ксурна кӀанзава. Аялар гзаф насыщенность тахьурай лагьана чна кӀвалах алай, четинзавай родителри аялар кьабулзава. Аялар группада са пай ава, половина. Шумуд ава исятда? 10, 11, 12 аял. Ва гьар группада, ну, 120, 100 аял ава вообще. Ахпа мад хъуьтӀуьн сезондиз чун гьазур я. Садикда чимизва. Вири шейэр чаз, чухсагъул чаз лап вири дозаторар, вири группаяр ава, гьар са группада, у входа, кьве входдал, термометрияр, вири герек шейэр къачунва чаз, вири абур, дезинфицирующий средстваяр бес кьадар ава гьелелиг. Чна 1 сентябрдилай ахъайдай тир, ахпа начагъ хьана чи работникар, зун начагъ хьана, даже четин формада экъечӀнавайди кӀвалахал, ся хьана гила карантинар вири соблюдатьна, самоизоляцияр соблюдатьна. За гьакӀ ина заз чизва, им зарафат туширди, им гзаф четин начагъвал я. ГьакӀ ина хвена кӀанда, чна аялри экуьнахъ атанмазди даже чуьхвенваз хьайитӀани гъилерни чуьхуьр хьиз тазва. Гьар са вири абур аялар гъавурда тазва, лап гьа темадани тухузва чна занятияр. Желательно иер гьава аваз хьайитӀа чна занятияр тухуда къецел, хъсан гьава авай юкъуз, физкультураяр, зарядкаяр, вири-вири чна ам ийизва. ТӀуьнар гьикӀ я, аялрин тӀуьнар? ТӀуьнар хъсанзава. Незвани абуру, рикӀ алаз незвани, гьикӀ я, тахьайтӀа чпиз кӀани тӀуьнар авани? ТӀуьнар пис ач, бязи аялар авайди я, например, нек нетӀ ийидай. Гьабуру чна масло фу, какао, гьахьтин шей гузва. Нек нетӀ ийизвай са вад-ругуд аял ава чаз вири садикда. Гьахьтинбур авазва, гьабуру чна чпи недай шей гузва. Куь бахча хъсан бахчайрикай сад я, райондин хъсан бахчайрикай, виле аквазвай чешнелу бахчайрикай сад я. Квез бес тежезвай вуч ава? Исятда къе-къе чаз нормально вири. Ахпа гила ибур куьтягь хьайила маскаяр абур чаз мад гуз хъийидайди я, конечно. Гьелелиг чаз ава вири. Вучиз лагьайтӀа чун гила агална экъечӀнавайбур я. Чна сентябрдин 15 юкъуз кӀвалахна, вынужденный хьана мад агализ. Начагъбур хьайи кьван, работникар начагъ хьана чи са шумуд. Санлай къачурла, бахчади вичин дуьз режимда кӀвалахзава. Вири дуьз. Чухсагъул, чухсагъул, квехъ агалкьунар хьуй, балаяр начагъ тахьуй, сагълам веледар. Амин, я Аллагь, чи балаяр вири сагъ-саламат хьуй, вири чӀехибурни, родителярни, амайбурни, вирида сагъвал хьуй. Гьуьрметлу тамашачияр, чна чи аялрин бахчайриз бахшнавай чи передача акьалтӀарзава райондин образованидин управлениеда ва чи суьгьбетчини язва и аялрин бахчайрал гуьзчивал тухузвай пешекар Жанета Шихбабаева. Жанета вах, чаз куьне эхиримжи вахтара чаз чизвайвал, аялрин бахчаяр кардик кутун хъувунва. И кӀвалах санлай районда гьи гьалда аватӀа лагьана кӀанзава. Виридаз чизвайвал, 1 лагьай сентябрдиз кьуд ясли-бахчади чи кӀвалах башламишнавай тир аялар кьабулиз. Но ЦӀийи хуьруьн садикда работникар начагъ хьуникди карантиндиз абур кьве неделяда акьал хъувунва. Гила 15 лагьай октябрь жедалди вири сотрудникри райондин ахкана тестар на коронавирусную инфекцию. Гьабуру отрицательный анализар вири хтайла, 15 лагьай октябрдиз аялрин бахчайри чпин кӀвалах башламиш хъувунва. И понедельникдилай аялар уже кьабулиз аялрин бахчайри башламишнава. Алай вахтунда гьикьван аялар авазва аялрин бахчада ва санлай къачурла гьабур вири аялрихъ гекъигайла шумуд процент жезва? Вири районда чи 13 аялрин бахча ава. Аялрин кьадар язва 1289 аял. Но алай вахтунда Роспотребнадзордин икьраралди вири аялар кьабулдай мумкинвал авач. Вучиз лагьайтӀа Роспотребнадзорди чӀехи требованияр авазва группайра аялар тӀимилрун. ЦӀи кьабулнавай аялар майдин вацра электронный очередда фенва, гьабур кьабулруниз исятда мумкинвал авач группайра аялар тӀимилруни истемишунралди. Гьавиляй кьадар аялрин группайра зависит язва вичи квадратурадилай. Гьар группада гьикьван квадрат аватӀа, гьакьван аялар абуру килигна кьабулзава. Сифтени-сифте кьабулзава диде-буба кӀвалахал алайбур. Ахпа кьабулзава многодетных, льготаяр авай хизанар. Ну ва гьакӀни четин гьалда авай, куьмек кӀанзавай инсанриз, гьелбетда, куьмекни гузва.